Dwi'n siarad ochr yma heddi, felly na'n da i chi gyd a chroeso i'r olygfa am ar Sul y Blodau. Gall eich goffa chi hefyd yn bydd yna gyfarfod eglwys ar ddiwedd yr olygfa i drafod adroddiad ariannol 2025 a dathliadau 200 yr achos yma yn Ebenezer. O ran y dathlu, dwi'n gobeithio bod pawb wedi cael cyfle ac wedi mwynhau gwrando ar benod Ebenezer o ganiadau y Cysylltu. A gall eich goffa hefyd bod cardiau wedi i'w hargraffu o'r gwaith i brodwaith welwn ni yn yr olygfa arbennig Llysernau, brodwaith am gan Mair a Sandra, mae o blant yr eglwys hefyd. Mae'r gardiau dal i fod ar werth am 2 pwynt yr un, felly byddais cael cadw rhywna pob am y gwaith. A'r wrth gwrs wedyn at y symudiad. Gweithgareddau'r wythnos fawr felly fel y ganlyn, cwrdd gweddi nos y fory am 7:30 yn y neuadd ac ar Zoom. Y cylch yn cyfarfod o Mawrth am 9:10 yn y caffi. Tîm Ebenezer wedyn yn gweini yn y gornel bryd amser cinio di Mercher. Clonc cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd yn cwrdd yn John Lewis bore Iau am 9:10. Ac yn ddydd Gwener y Groglith, fe fydd gyrndaeth y Pasg yma yn yr Eglwys Newydd yn cychwyn yn Eglwys Teulu Sant am 8:30, cyn symud ymlaen i cefn wedyn a gwasanaeth bach a nofel Ebenezer am 10 munud i 10. Yma wedyn yn yr Eglwys Methodistaidd ac ymlaen heibio'r Eglwys y Santes Fair a Bethel cyn gorffen wedyn am 10 munud i 9:30 yn Eglwys Ararat. A ffrynhawn dydd Gwener yn Eglwys Dewi Sant, fe fydd olygfa gan nofel cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd am 2 o'r gloch a gwir farchedig Mary Stallard, esgob Llanfair wedyn fydd yn pregethu. Bydd e'n coedfawr ni wedyn Sul y Pasg yma gan nofel Alun am 10 yn Ken, a honno wedyn yn olygfa gymryd i Sul nesaf ac am 3 o'r gloch yma yn Hawn. A wedyn Anor Greenstone hefyd yn cyfarfod yn Mary Church am 4 o'r gloch. A jyst un dyddiad i'r dyddiadur o ran yn gwaith elusennol ni gyda'r Samariaid, yn gweithgaredd nesaf fydd cyngerdd gan Gôr Bechgyn a Bws Fercher Mai yn y Geirfed, felly nodwch hwnna yn y dyddiad. A fi'n iawn yn Eglwys Santila. Felly Mai yn y Geirfed yn gweithgaredd nesaf. Dyna bod yn amddiad, diolch yn fawr. Diolch o galon i ti, Helen, am y cyhoeddiadau. A ga i ategu y croeso gan Helen a chroesawu'n arbennig Gwyneth Briwnan Jones ata ni. A da ni mor falch o gael eich cwmni chi. A chi ddim wedi bod yn dda ac wedi dod am dros 3 mis erbyn hyn. Ond mae'n hyfryd eich bod chi gyda ni y prynhawn yma. Gawn ni air o weddi. O ddiw ein tad a thad ein harglwydd Iesu, fe ddeuwn ger gyfron i saddoli ac i dy glodfori. Di syfwn y bydd yr ysbryd glân yma'n yn tywys ni mewn can a mawl a gweddi am y fyrdod. Fel yn bod ni'n gadael y cwrdd wedi cael yn hadnewyddu, wedi cael yn dysgu i allu byw clod i'r arglwydd Iesu yn ystod yr wythnos sydd o'n blaena. Bendithia yr eglwysi sydd yn daddoli y Sul hwn, yma yng Nghaerdydd ac ar hyd a lle gogoniant i ti ar Sul y Blodau. Yn enw Iesu Grist, amen. Fydd yr oedfa chydig bach yn fyrrach y prynhawn yma oherwydd cwrdd eglwys ar y diwedd a
mae Malcolm Thomas a Jean yn cofio ata chi. Malcolm ddim wedi bod yn teimlo'n dda oherwydd anhwylder ar yr ysgyfaint, ond mae'n deud erbyn hyn i fod o yn pysychu llai a fod ganddo fo fwy o egni. Felly mae'n dda clywed hynny. Gawn ni ganu yr emyn cyntaf, ac ar ôl yr emyn mi fydd Eilir yn darllen i ni. Pwy sy'n dod i Salem dref, Iesu'n llywydd, a'r geiriau sydd yn dilyn? Mae'r darlleniad bore yma yn dod o'r bedwaredd bennod ar 15 o Efengyl Luc ac yn dechrau yn adnod 28. Wedi dweud hyn, aeth rhagddo ar ei ffordd i fyny Jerusalem gan gerdded ar y blaen, pan gyrhaeddodd yn agos i Bethfage a Bethania, ger y mynydd a elwir o Lewydd, anfonodd 2 ddisgyblion gan ddweud, ewch i'r pentre gyferbyn. Wrth i chi ddod i mewn iddo, cewch yno ebol wedi rwymo, un nad oes neb wedi bod ar ei gefn erioed. Gollwngwch ef a dewch ag ef yma, ac os bydd rhywun yn gofyn i chwi pam yr ydych yn ei ollwng, dywedwch fel hyn, mae ar y meistr i angen. Aeth y rhai anfonwyd a chael yr ebol fel yr oedd ef wedi dweud wrthynt. Pan oeddent yn gollwng yr ebol, meddai i berchnogion wrthynt, pam yr ydych yn gollwng
rhwng yr ebol. A te fasant weithiau y mae ar y meistr ei angen, a deithant ag ef at Iesu. Yna, taflasant ei mentyll ar yr ebol a gosod Iesu ar ei gefn. Wrth iddo fynd yn ei flaen, roedd pobl yn teulu mentyll ar y ffordd, pan oedd yn nesau at y ffordd sy'n disgyn o fynydd o'r olewydd, dechreuodd holl dyrfa i ddisgyblion yn ei llawenydd foli Duw a llais uchel am yr holl wythiau yr oeddent wedi'i gweld, gan ddweud, bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd. Yn y nef, tangnefedd a gogoniant yn y goruchaf. Ac meddai rhai o'r Phariseaidd wrtho o'r dyrfa, athro, ceryddad y ddisgyblion. Atebodd yntai, rwy'n dweud wrthych, os bydd yr rhain yn tywi, bydd y cerrig yn gweiddi. Diolch i Teilir am y darlleniad yna ar Sul y Blodau. Gawn ni blygu pen a gweddio. Hyfrydwch o'r mwyaf i ni fel cynulleidfa, Dad, ydy cael dod at yn gilydd, cael canu dy glod ar emyn, cael gwrando ar dair yn cael ei ddarllen, a'r hanes am y brenin tragwyddol, tywysog tangnefedd yn dod i'n plith ni gyda deyrnas di, yn llawn addfwynder a goleuni a chyfiawnder. Yn bod ni wedi clywed yr hanesion dros y degawdau trwy gydol yn bywyd, y maent yn siarad ac yn cyflwyno i ni bethau sydd yn anghyfarwydd. Oherwydd mae'r arglwydd Iesu a'i fywyd, a'i dystiolaeth, a'i ddysgeidiaeth yn dysgu y byd yma a dynoliaeth, bethau'n aml iawn sydd yn anghyfarwydd iddi hi. Oherwydd yn materoldeb a'n cnawdolrwydd, oherwydd y trachwant sydd yn perthyn i ni, a mae Danwyl fab yr arglwydd Iesu yn camu ar lwyfan hanes gan ddangos ffordd ragorach fyth ynddo ef ei hun, gan ddatgan y fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad ond trwy fi. A da ni yn sylweddoli o'r newydd pa mor bwysig ydy gwrando ar eiriau Iesu, oherwydd deiria di ydyn nhw. Ac yn eiria mae ni wirionedd tragwyddol, datguddiad o natur Duw ei hun, ac eglurdeb o yr iachawdwriaeth wyt ti'n gynnig ar gyfer y greadigaeth ac yn cyfer ni fel pobl sydd yn troedio y ddaear yma. Gad i ni fod fel plant sydd yn cael yn cyfareddu wrth ddysgu, sydd yn cael yn gwefreiddio wrth weld yr arglwydd Iesu Grist a'r efengil, y newyddion da, fendigedig, yr oedd o'n i dysgu ac yn ei byw. Se'r datom drwy'r ysbryd glân y prynhawn yma, a paid â gadael ni'n llonydd. Paid â gadael i ni oherwydd bod hanes Sul y Blodau a'r ymdaith fuddugoliaethus i fewn i Jerusalem yn gyfarwydd, yn bod ni'n mynd yn ddi-hyd ac yn ddi-deimlad. Yn bod ni'n meddwl yn bod ni wedi clywed hyn i gyd o'r blaen, ac nad oes dim newydd i'w ddysgu. Hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd yn ddynt sydd, digon byth i'n harwain i dragwyddol fyd. Maent o hyd yn newydd, maent yn llawn o'r nef, sicrach na'r mynyddoedd yw ei eiriau ef.
Diolch i ti, Dad, am fel ystyr y geiriau yma yn y Beibl, sydd yn harwain ni ata ti, ac sydd yn dangos dy deyrnas a'i waith mor glir. Wrth weddio, da ni yn dod â amgylchiadau y byd yn yn gweddi unwaith eto, gan dristhau wrth weld yr anghyfiawnder sydd o'n cwmpas ac ynom fel cenhedloedd. Cyflwyno ni ti, Dad, i ran a'r dwyrain canol, y gwrthdaro, y creulondeb, y casineb, yr anwarineb sydd yn perthyn i ni fel pobl. Ac fe ddeisyfwn heddwch. Gweithio ymhlith arweinyddion y byd i sylweddoli ffolineb rhyfel a gwrthdaro. Dyrodd oethineb iddyn nhw i dynnu'r arfau yn ôl, i atal y dial, i atal y llofruddio gwirion sydd yn digwydd. Fe weddiwn dros yr arweinyddion y cenhedloedd, tawela eu calonnau a dysga iddynt ffordd tangnefedd. Fe weddiwn dros Ukraine a Rwsia. Newyddion wedi mynd yn dawel yn y rhyfel hwnnw i fod o yn parhau. Gweddiwn dros drigolion Gaza a Lebanon a'r hyn sydd yn digwydd o hyd fod y newyddion wedi mynd yn dawel. Cyflwynwn ni ti glodion yn byd. Y plant, y teuluoedd sydd yn marw oherwydd nad ydy adnoddau naturiol y byd hwn yn cael ei rannu yn deg. Ac fe weddiwn y bydda ni rywfodd neu gilydd yn gallu bod yn gymorth i'r rhai hynny sydd mewn angen. Wrth feddwl am Gymru yn y dyddiau ni, fe gyflwynwn yn cenedl i ti ar drothwyr Pasg, gan weddio bydd yr newyddion da yn cael ei rannu yn glir ganddo ni fel eglwysi, mewn ffordd bydd yn enyn ymateb yng nghalonnau pobl, yng nghalonnau'n teuluoedd a'n plant a'n wirion, bydd ni harwain nhw at yr arglwydd Iesu Grist. Fe weddiwn arglwydd dros miloedd o eglwysi sydd o hyd yng Nghymru, llawer ohonyn nhw'n wan ac yn fregus, gyda nifer fechan iawn o ffyddloniaid bellach yn dod ynghyd, a heddiw fe weddiwn dy fendith di arnyn nhw. Y byddi di yn cadw i ffydd nhw yn gryf ac yn ddiildio, y byddi di'n gloiwi eu tystiolaeth yn yn pentrefi, yn yn trefi ac yn yn dinasoedd, fel i bod nhw'n tystion loiw i'r iachawdwriaeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd o bopeth, mae'n cenedl ni a'n pobl ni dy angen di yn y dyddiau diffaith hyn. Fe gofiwn eto am y cleifion yn yn plith, yn teuluoedd, yn ffrindiau, yn cymdogion sydd yn sal ar hyn o bryd ac yn derbyn triniaeth. Yr rhai hynny sydd mewn ysbyty ac mewn cartref gofal. Yr rhai hynny sydd ar eu pennau hunan ac yn teimlo yn unig. Wneud i agosau atyn nhw fel bod y bresenoldeb di yn gynhaliaeth. A defnyddia ninnau i fod yn ffrindiau ac yn gymdogion da i'r cyfryw rai. Cliw yn gweddi, oherwydd yn bod ni'n gofyn hyn, yn enw Iesu Grist ein harglwyr. Amen.
Dwch i ni ganu yr emyn nesaf ar asyn daeth yr Iesu ci drwy eiraid borth Caer Salem dref a'r geiriau sydd yn dilyn. Hyfryd, dwi'm yn siŵr os dwi rioed di canu yr emyn yna ar blaen. Mae'n rhyfedd ydi. Mae rhaid mod i. Mae caneuon ffydd yn 25 oed ydi. Lenni. Ond doedd hi ddim yn gyfarwydd i mi, mae rhaid i mi ddweud. Ond mae'n hyfryd cael tonna ac emynau newydd i'w canu fel yna. Rwan ta, am y munudau nesaf, dwi'n meddwl am harddwch Iesu Grist. Bod Iesu Grist yn hardd. Rwan mae Eseia 53 yn dweud, nad oedd Iesu yn hardd, doedd o'n deg o bryd a gwedd. Da ni'n gwybod fod Iesu yn berffaith, ond da ni ddim yn gwybod sut wyneb, sut un oedd o. Ond dwi'n meddwl bod y tiwrin srawd yn effeithio ar lot o bobl, ac yn meddwl sut un oedd yr Iesu. Ond eto, mae yna sôn am harddwch. A falle gallwch chi feddwl am rei emynau sydd yn sôn am harddwch yr arglwydd Iesu. Os da chi'n mynd i ganeuon ffydd, mae yna ddau emyn sydd nesa at ei gilydd. Un gan Ann Griffiths a'r llall gan Pant y Celyn. Da chi'n gyfarwydd ag emyn Ann Griffiths 39,
welen sefyll rhwng y myrtwydd, wrthrych teilwng o'm holl fryd. Mai o ran rwy'n adnabod ei fod i'w chlaw gwrthrychau'r byd, henffych fore y caf ei weled fel y mae. Ac o ddarllan Emyna'n Griffiths, da chi'n ymwybodol o'r cariad mawr oedd ganddi hi tuag at yr arglwydd Iesu. Rhosyn Saron yw ei enw. Gwyn a gwridog teg o bryd. Ar 10,000 y mae'n rhagori wrth rychau penna'r byd. Ffrind pechadur, dymai beilot ar y môr. Ac yna, beth sydd i mi mwy awnelwyf ac eilunod gwael y llawr? Tystio rwyf nad yw ei cwmni i'w cystadlu am Iesu mawr. O am aros yn ei gariad ddyddiau foes. Bod yr Iesu, yr arglwydd, yn hardd. Ac yna mae Pantycelyn yr un modd yn aml. Da chi'n teimlo'r agosatrwydd rhwng Ann Griffiths a'r Iesu. Yr un modd rhwng William Williams. Mae'n rhywbeth cynnes yn ei disgrifiadau a'i haddoliad nhw o'r arglwydd Iesu. Remi nesa 3:20, caneuon ffydd. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n denw na thrysorau'r Indiau gyd. Oll yn gyfan ddaeth i meddiant gyda'm Duw. Ac yna, yn y pennill nesa, y mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth a welodd llygaid ar hyd wyneb deiar lawn. Rhosyn Saron, ti yw tegwch nef y nef. A mae yna nifer o myna sydd o'r un arddull, lle mae prydferthwch yr arglwydd yn cael ei gyflwyno fel testun addoliad yn yr emyna. Mae o mor hardd, mae o mor brydferth, mae o mor bert, mae o mor glws fel person. Eto, doeddan ni ddim yn gwybod sut oedd o'n edrych mewn gwirionedd, felly at be mae'r emynwyr yn cyfeirio. Oedd W. Rhys Nicholas yn dweud, tydi a wnaeth y wyrth o Grist fab Duw, tydi a roddais dim i flas ar fyw. Fe gydiais dyno drwy dysbryd glân, ni allaf tra bwyf byw ond canu'r gan. Rwyf heddiw'n gweld yr harddwch sy'n parhau. Rwy'n teimlo'r ddwyfol ias sy'n bywio cau. Mae'r Haleliwia'n fenaid i arfoddaf Iesu, fy mawrhad i ti. Harddwch sy'n parhau, harddwch yr arglwydd Iesu Grist. Ond dwi'n credu fod yr ymenwyr yn harwain ni i fyfyrio ar harddwch personoliaeth a natur yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth i ni addoli fod myfyrio ar rinwedda a sut un oedd yr arglwydd Iesu yn harwain ni i sylweddoli i fod o'n hardd. Mae William Lewis efo pennill sydd yn dweud, cof am y cyfiawn Iesu, y person mwyaf hardd. Ar noswaith drom a nesmwyth, bu'n chwysu yn yr ardd. Harddwch ei gymeriad, ei bersonoliaeth, harddwch ei gariad a'i ymddygiad, harddwch ei ymateb, harddwch ei ddewder, harddwch ei heilioni, harddwch ei wirthia, harddwch ei eiria, a harddwch yr hyn a wnaeth. Ac yn ystod tymor y Pasg, mi fyddai'n ymwybodol iawn, mae'n digwydd adeg y Nadolig hefyd, harddwch gostyneiddrwydd Iesu Grist. Heddiw, Sul y Bloda, mae Eilir wedi darllen fersiwn o yr ymdaith fuddugoliaethus i mewn i Jerusalem. A da ni'n cofio am yr arglwydd yn mynd i mewn i'r ddinas honno
ar gychwyn wythnos y Pasg. Marc deithant arebol at Iesu a bwrw mentyll arno, ac eisteddodd yntau ar ei gefn, teinodd llawer ei mentyll ar y ffordd, ac eraill ganghennau deiliog yr oeddent wedi torri o'r meysydd. Ac roedd rhai ar y blaen, a rhai o'r tu ôl yn gweiddi, Hosanna, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, bendigedig yw'r deyrnas sy'n dod, teyrnas sy'n tad Dafydd, Hosanna yn y goruchaf. Dyma Iesu, brenin y brenhinoedd, yn mynd i mewn i Jerusalem ar gefn asyn. Yr anifail syml, anifail gwaith oedd hwn. Y brenin yn frenin anarferol, a'r pwyslais ar ostyngeidrwydd yr arglwydd. Ac yn y gostyngeidrwydd, da ni'n gweld harddwch mawr o'i gymharu â hagrwch y byd da ni'n byw ynddo fo. A hagrwch yn aml iawn, agwedda pobl tuag at ei gilydd. Hwn oedd mab Duw. Nid trwy rym a thrais oedd o'n dangos i awdurdod, nid trwy bwer milwrol oedd o'n mynd i hyrwyddo ei waith, ond gyda gostyngeidrwydd di-fesur. Yn Efengyl Marc, 2 baragraff cyn y disgrifiad o'r Iesu yn mynd mewn i Jerusalem ar yr asyn, da ni'n cael hanes 2 o'r disgyblion, Iago ac Ioan, pennod 10 adnod 35 ymlaen. A mae Iago a Ioan isio lle pwysig yn y deyrnas pan bydd Iesu yn teyrnasu. Isio eistedd ar ei ddeheulaw, isio bod yn agos at y brenin mawr. Ond mae'r Iesu yn ymateb drwy ddweud, mae'r mawr yng ngolwg Duw ydy y gostyngedig a'r rhai sydd yn gwasanaethu. A mae'r ddysgeidiaeth yma mor wahanol yn dydy i ddysgeidiaeth materol y byd. Pobl sy'n gweini, pobl sy'n gwasanaethu, pobl sy'n helpu, di rhain ddim yn bobl fawr, pobl fychan ydyn nhw. Y bobl sydd yn cael ei gwasanaethu ydy'r bobl fawr, ydy'r bobl wych. Na, medda'r Iesu. Y rhai sy'n gwasanaethu, y rhai sydd yn ostynedig, ydy'r rhai mawr yn heyrnas Dduw. A mae rhaid ni gofio hynny, does, fel Cristnogion, pobl fawr ydy'r rhai hynny sydd yn ddiymhongar, sydd yn caru, sydd yn gwasanaethu, yn cynorthwyo pobl yn ymarferol, yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Nid y bobl bwysig fel mae'r byd yn ei galw nhw. Y mawr ydy'r rhai sy'n gwasanaethu ac yn ostynedig. Ac mae'r neges yn dod drwodd yn gryf iawn yn yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Fod ei bobl yn bobl ostynedig, ac mae dyma dyn o nodweddion teyrnas Dduw. A mi oedd Iesu yn ei harddwch yn adlewyrchu hyn yn dweud. Darllenwch drwy Efengyl Marc, di ddim yn Efengyl hir, Efengyl fer ydy. Darllenwch a chwiliwch am harddwch Iesu Grist yn Efengyl Marc, yn ei ymddygiad, yn ei eiriau, yn ei ymateb, yn ei ofal dros bobl eraill. Mae'n rhyfeddol yr harddwch da ni'n ei weld yn yr Iesu o chwilio amdano. Fe ddaeth o'i mewn i Jerusalem ar ebol asyn, a dyma'r dorf yn deud hwn yw ein Duw. A mae'n galw ni i'w ddilyn o. Chi'n gwybod am yr emyn, hwn yw ein Duw, y brenin clawd, fe'i geilw oll i'w ddilyn ef, i fyw bob dydd fel pen anrheg wyw o'i law, fe roddwn fawl i'r brenin tlawd. Rwan, nes ymlaen yn ystod yr wythnos, mae'r digwyddiad rhyfeddol arall yn digwydd
ar nos Iau Cablyd, nos Iau nesaf yma rwan. Y cablyd, gair Cymraeg cablyd, yn dod o'r Lladin capilatio. A da chi'n gwybod be mae hwnnw'n olygu? Eillio pen. Ac ar y noson honno, mynaich yn arfer eillio i penna yn barod ar gyfer ddigwyddiadau y Pasg. A hefyd mi oedden nhw yn golchi traed ei gilydd. A dyna ddigwyddodd ar nos Iau Cablyd. A mae hwnnw yn ddigwyddiad sydd yn cyffwrdd yng nghalon i mor aml pan dwi'n darllen o. Bod mab Duw, bod y person mwyaf droediodd y ddeiar yma yn golchi traed y disgyblion. A mae hwnna'n ddarlun dwi ddim yn gallu cael allan o'n meddwl wrth feddwl am yr arglwydd Iesu. Y brenin hardd yma yn gwasanaethu eraill. Mae o'n gyfan gwbl syfrdanol i mi yr hyn ddigwyddodd wrth i'r Iesu olchi ei traed. Hwn yw ein Duw, y brenin tylawd. A da chi'n neidio o'r Efengyla i llythyrau Paul, a mae yna ddarn syfrdanol arall dwi wedi ddyfynu yn aml yn Filipiaid, yr ail benod, os fedrai ffeindio Filipiaid yn reit handi. Ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i ddal gafael ynddo, eisir i fe a'i gwacaodd ei hun. Dewch i mi weld. Amlygwch yn eich plis eich hunain yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. I fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i'w gipio, ond fe gwacaodd ei hun gan gymryd ffurf ceiswas a dyfod ar wedd ddynol. O'i gael addych dyn fe i daros tyngodd ei hun gan bod yn ifydd hyd angau i angau ar groes. Am hynny trad yr chafodd Duw ef a'r hoedd o'r enw sydd goruwch pob enw, fel wrth enw Iesu y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod bod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Dyma i chi harddwch yr arglwydd Iesu, gan fod yn ifydd hyd angau i angau ar groes. Yn mwyn ni, trosom ni, mwyn dynoliaeth, mwyn achub pechaduriaid, mwyn dod â theyrnas Dduw i'r ddeiar. Ni sôn am y deyrnas bore yma, llawn cariad a maddeiant a pharodrwydd i wasanaethu. A da ni sefyll ar gychwyn wythnos fawr y Pasg yn edrych ar yr arglwydd Iesu ac yn sylweddoli pa mor hardd ydi o, pa mor brydferth ydi o, pa mor ogoneddus ydi bersonoliaeth a'i natur. O fewn i'r drindod, mi oedd yr arglwydd Iesu yn ddigon, beth da chi'n dweud, jocos yn y de yma. Llawn tangnefedd, llawn cariad, llawn cydbwysedd, llawn cymdeithas. Tri yn un ar un yn dri yw'r arglwydd a ddolwn ni. Ond dyma Duw yn dewis yn ei gariad i adael hynny, a dod i'r byd mwyn yn cymodi ni a Duw. Ac wrth wneud hynny, dyma'r Iesu'n wynebu dagrau, a thristwch, a cholled, a newyn, a phoenau corfforol, a chwipio, a'r goron ddrain, a'r hoelion, a'r marw corfforol, a'r ing ysbrydol, yn cael ei gosbi am yn troseddau ni. Os na esiampl fwy yn hanes dynoliaeth o gariad, gostyngeidrwydd a pharodrwydd i aberthu hun. A medda Paul gyda llaw, byddwch chi'n debyg iddo fo. Os na chi di pobl Iesu Grist, mae angen i chi adlewyrchu
natur a nodweddion yr arglwydd ei hun. Nid yn unig yn yr oedfa, ond adra efo'r teulu, yn y gwaith efo'n cydweithwyr, yn teulu, yn cymdogaeth, yn bod ni'n dangos nodweddion yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Harddwch yr arglwydd Iesu. Mor freintiedig gyda ni o'i gael o yn arglwydd. Ac yn ei gloi, mae Pedr yn ei lysur cyntaf yn dweud fel hyn am yr Iesu. Canis I hyn eich galwyd. Rwan ta'n Gristnogion, da chi wedi cael eich galw I hyn gan Dduw. Oherwydd dioddefodd Crist yntau eich mwyn chwi, gan adael I chwi esiampl, I chwi ganlyn yn ôl ei draed ef. Mae Iesu wedi dod i'r byd, mae o wedi dioddau gan ddangos I chi esiampl, mwyn I ni gerdded yn ôl ei droed ef. Da ni fod yn hardd hefyd, da ni fod yn bert, da ni fod yn dlws, da ni fod yn hardd wrth fyw yn bywyda, fel oedd yr arglwydd Iesu Grist. A mae'n galad weithiau. Da ni ma'n wamalu bod o'n rhywbeth rhwydd, oherwydd weithiau dwi byw y mywyd a dwi'n meddwl, dwi ddim yn debyg i'r arglwydd Iesu. Ond dyma'r cymhelliad ynddo. Da ni'n mynd cyrraedd perfeithrwydd, ond mae'r arglwydd Iesu yn galw arna ni o gredyn yr Iesu I ddal ati I ddilyn ôl ei droed. Rwy'n gadael I chwi esiampl. Dwi wedi sôn o'r blaen am hyn, ond mae'n ddarlun mor bwerus. Y gair esiampl yn cyntaf Pedr pennod 2 ydy hwpogramos. Sut mae'ch groi chi pnawn yma? Hwpo. Mae gennych chi air yn y sawth am hwpo. Hwpo fe. Ond hwpo'n y groeg di uwch ben. A wedyn y gair, allwch chi weithio allan y gair gramos. Rydwch chi feddwl am air tebyg? Da ni'n ei ddefnyddio? Gramos, mae gramadeg ynddo. Ond caligraffi, graffo, sgwennu ydi o, sgwennu uwch ben. A llyfr dau lyfr dwi wedi troi atyn nhw'n aml dros y blynyddoedd ydy rhai gan y parchedig T. Glyn Thomas oedd yn ragflaenydd I mi yn Ebenezer Queen Street, Wrexham. Es I yna ar ôl Ifeon Powell, ond cyn Ifeon Powell mi oedd T. Glyn Thomas yn weinidog, Tad Rhodri Glyn Thomas. A mae ganddo fo 2 gyfrol o fyfyrdodau byr, ar ddechrau dydd ac ar derfyn dydd. A mae'r rhai sydd gen I erbyn hyn wedi racsio, oherwydd bod fi wedi troi nôl atyn nhw gymaint. Myfyrdodau byr, bachog, dysgedig. A yn un ohonyn nhw, mae'n sôn am y gair yma, hwpograffo. Oherwydd be mae'n neud ydy disgrifio ffordd o ddysgu plant yn yr ysgol o ysgrifennu yn daclus. Lle oedd yr athro yn ysgrifennu ar dop y dudalen, dydwch, I. Neu chi yn y de, I. Sgynnoch chi fi feddwl, I dot ac I feddwl. Ac yna mi oedd y plentyn yn copio'r llythyren o danodd yn doedd. Gora glas I wneud o mor daclus a phosib, rhes ar ôl rhes o'r un llythyren. Copio'r top line ynddo. Ond mae T. Glyn yn dweud fel hyn, y peth rhyfedd oedd hyn, fel yr rai mi lawr y ddalen, yn lle gwella fel y dylai wneud, gwaethygau ein hysgrifen yn aml. Pa ham? Am ein bod yn lle cadw'n llygad ar y llinell gyntaf a'i chopio hi, yn copio'r llinell uwch lawr hon yr oeddem wedi ei hysgrifennu. Oeddem yn copio'n hunain. A dyma y gair sydd yn cael ei ddisgrifio wrth ddeud fod Iesu Grist yn esiampl.
Edrychwch ar harddwch